samak lo jarum siko mah kan. Biaso nan mambarasiahan ko si Nun ko. Ko si Nun ko ndak pulang-pulang lo. Sangaik taragak lo dek samo si Nun tu, yo kan. Walaupun karajo tu pakak, atau buek emosi kan. Tapi ndak ado paja tu langang lo dek inyo, yo bana. Yo bana lah samak lah maninyo. Sajak inyo tingga. Urang ka mambarasiahan tu kan. Ka tumbuah rumpuik sado. Nah, tu si Nun yo. Lah pulang paja tu kiro mah. Nun. Nun. Oh, Nun. Paja tu talingo ndak barubah-barubah pakak tu kan. Nun. Ya Allah, lillahi ta'ala. Nun. Astagfirullahalazim. Kau kiro mah, Ja. Ih, tabang darah den 3 liter dek kau. Hah? Lah masawat den langsuang dek kau, takajuik den. Ih, kau elok-elok lah kau, Ja. Lah dari tadi den maimbau kau, kau pakak-pakaknyo den. Hah? Bakarajo kau lah, panek muncuang den maimbau kau dari tadi, ndak kau danga-danga den doh. Bilo kau pulang? Hah? Pirang baa pulo Inun nampak dek kau ko? Hah? Dak ado Inun pirang. Mato kau salah ndak? Allahu Akbar, pirang pulo keceknyo. Ado nak mangecek kau pirang doh. Hah? Bilo kau pulang, Nun? Bilo kau pulang dari Pekanbaru? Bilo kau pulang dari Pekanbaru, kecek den? Hah? Bulu Inun pirang? Bulu Inun nan ma pirang kecek kau ko? Hah? Makasuik kau rambuik Inun pirang? Iko ndak pirang lai ko, Ja, lah buban dek kau ko. Hah? Bulu nan ma pirang makasuik kau ko? La ilaha illallah. Ado ndak ado mangecek kau pirang doh yo? Hah? Ndak mangecek bulu kau pirang dek doh, ndak paralu dek den bulu kau ka pirang, kau ka indak, kau ka itam, kau ka abu-abu, tu tasarah kau. Hah? Aden batanyo sabanta ko. Bilo kau pulang dari Pekanbaru? Hah? Yo bana tasumbek talingo kau yo. Hah? Ndak kau ubek-ubek talingo kau tu doh. Oh, bilo Inun pulang kecek kau. Kau jaleh-jaleh lah kau mangecek. Tadi malam Inun tibo dek kau, jam 1 Inun tibo di rumah tadi malam. Oh, tadi malam kau pulang. Hah? Baa tu ndak kau tolongan anak kau dulu. Kini kan bulan puaso ko, anak kau kecek manggaleh kan. Nah, biaso bulan puaso ko rami dek kau mah. Baa ndak kau tolongan anak kau dulu. Hah? Mambuek lontong? Ma ado Inun mambuek lontong bulan puaso ko dek ko. Urang mambuek lontong tu dari rayo dek urang nyo, ndak ado bulan puaso ko urang mambuek lontong doh. Kau jan bagara-gara jo ko lai, Ja. Aden ndak ado batanyo kau mambuek lontong apo indak doh, Nun. Hah? Aden mangecekan, baa den ndak kau tolongan anak kau dulu salamo bulan puaso ko. Biasonyo bulan puaso ko kalau urang manggaleh rami dek kau mah. Ndak mangecek kau mambuek lontong den doh. Baa den ndak manolong anak kau kecek den. Oh, ndak manolongan kecek kau. Yo baa kecek kau doh kan. Hah, di situ tu Inun ndak juo ado karajo doh. Hah, kok kampai sambayang awak dek kau kan. Hah, payah musajik agak jauah. Hah, kok dan dakek lai ado pulo, cuman jalan bakelok-kelok takuik sasek Inun. Hah, awak kalau lah tuo-tuo ko kan ingin beribadah dek kau mah, Ja. Takuik Inun beko kan ndak dapek dek Inun sumbayang tarawih bajamaah dek kau doh. Hah, sedangkan patang ko ajo dek kau kan. Hah, Inun sambayang di rumah ajo tadi, ndak ado pernah ka masajik dek kau doh. Hah, ingin pulo Inun di rumah ajo lah gitu kan. Hah, sambayang dakek dari masajik dek kau. Oh, baitu. Tu baa kaba urang awak nan ado di situ lai, ado dek kau nan basuo? Alhamdulillah, lai sehat-sehat urang situ sadonyo. Eh, kau lai takana si En anak si Sam? Si En anak si Sam pucuak dek kau lai takana kau? Lai, baa tu? Inyo kan manggaleh baju pulo tu, ha? Galeh samonyo anak Inun dek kau kan, ha? Patang ko dek kau kan, ha? Lah bacewek-cewek dek kau, ha? Lah baselingkuah-selingkuah pulo. Inyo kan lah punyo bini dek kau tu, ha? Lah baranak duo, padusi anak kaduo dek kau kan, ha? Patang ko lah bacewek-cewek dek kau, ha? Lah pai ka ma-ma baduo samo cewek dek kau, ha? Lah baselingkuah pulo nyo, ha? Ha? Patang ko tu dek kau kan, ha? Lah saketek tinggakan isi kade dek kau tu, ha? Baju-baju di dalam kade tu lah saketek dek kau lai tu. Tu baa lai? Sajak inyo basalingkuah tu dek kau kan, isi kade lah nak abih gitu, ha? Karajo gilo malala jo samo cewek tu, ha? Ih, bininyo tu lah berang-berang ajo lah, bacakak ajo laki bini taruih karajo dek kau kan, ha? Inyo gilo pairaun ajo samo ceweknyo tu, ha? Kadang-kadang ibo lo mancaliak bini jo anak-anak dek kau. Tu kini baa dek kau? Hah? Lah bangkrut lo nyo? Mangkerut baa pulo mukasuik kau, kau ndak ado ino bacarito mangkerut dari tadi doh, Jah. Aden ndak ado mangecek mangkerut doh yo, Nun, yo. Ha? Aden batanyo, tu baa kini nyo, lah bangkrut pulo nyo, kecek den, ha? Ndak ado den mangecek ninyo mangkerut dek kau doh, mengkerut dek kau doh. Baa nyo kini ko? Ha, kan lai ndak bangkrut nyo doh. Oh, bangkrut. Ah, alhamdulillah, lai ndak doh, jan sampai ndak kan, Jah. Ibo lo samo bini kan. Ah, semoga inyo urang tu capek, urang tu insaf dek nyo kan. Nyo itulah panyakik laki-laki dek kau tu. Ah, lah bamulai bapitih saketek kan, ah, tu lah mulai lupo diri dek kau tu. Ah, lah mulai main padusi, lah mulai main judi, ah, tu lah mulai lo minum-minum dek tu. Ah, lah lupo diri yo tu mah, kalau lah model tu tu. Urang kalau lah bapitih model tu, iyo lah lupo diri dek kau. Hah? Gantuang diri baa pulo nyo, Jah? Ndak gantuang diri kecek den doh, Nun, lupo diri kecek den. Iyo bana talingo ko nyo yo, cek bacentengan ajo talingo ko nyo. Den manyabuik lupo diri, ndak gantuang diri kecek den. Ko iyo bana talingo ko nyo. Ah, iyo bana pakak permanen bana talingo ko, ko heran den caliak kau. Oh, lupo diri kecek kau. Tak ado talingo ino masuak sini no, Jah. Ah, kan iyo tu, ha, dikecek pakak permanen, talingo ko masuak semen kecek ko. La ilaha illallah, ampuni ambo Tuhan, agiah ambo kasabaran dalam puaso ko Tuhan, la ilah. Kena pangako ko. Takana dek Nun, lai puaso ko, Jah? Astagfirullahalazim. Puaso urang kini kiro yo. Hah? Hah? Ko dek gara-gara ko ko? Hah? Mancariton urang den tadi dek ko. Hah? Gara-gara ko maimbau den tadi ko. Hah? Lah mancariton kaniak ka situ den. Lah bata puaso den dek ko. Hah? Alah, alah, den pulang dulu. Hah? Bata puaso den lamo-lamo dek ko ko. Mambuek bata puaso den ajo paja tumbuang ko mah. Ih, manga lo ko salah-salah ni, Nun? Manga ko danga tadi? Ha? Kalau saandai ko ndak amuah mandanga ino, pai ajo lah ko tadi. Ko ko danga pulo, ko timpali pulo. Ha? Ko kalau saandai apo, jan ko salah sado, Nun. Ha? Pailah ko pulang, pailah, pai, pai, pailah. Muak Inun caliak ko mah. Lah, lah, pulang dulu. Bata puaso, bata puaso kecek ko. Ha, aden bacarito ko danga juo. Ha, ko kecek lo bata puaso ko. Ha, kalau kau ndak amuah mandanga carito Inun, jan kau mandakek ka rumah Inun dari tadi. Ha, ko mangango jo ka rumah Inun. Aja ko.